si kav liam, ces tias noj hnyav hnyav los kuv coj mus muag kuv twb tau nyiaj ntau lawm, tau kiag 20 phav 30 phav. Kuv yuav coj kiag pes yuav kiag ib tais qauv ntaub ntoo noj, coj kiag pes yuav ib hnab nab koob haus. Tshav ntuj nrig no mas qhov siab tiag tiag li. Tau twg, koj mus dab tsi na? Ub, Maiv Nyiaj, koj tuaj mus dab tsi? Kuv tuaj mus muag tau twg mog. Ub, Maiv Nyiaj, koj mus dab tsi no? Kuv tuaj muag nceb mog. Koj muag los koj mus ua tau twg no xwb? Kuv muag tau twg es koj muag nceb koj cov nceb nyob twg no? Kuv cov nceb nyob qab kawg no. Ub, cas koj cov nceb caws caws no yom? Ub, kuv cov nceb zoo nkauj heev. Ub, tab sis koj cov paj no ntxim qab kawg, wb mus muag yom. Tsis koj li no ntau mas koj muag tau koj faib kuv os. Nyias tuaj nyias mas nyias mus nyias au ho. Koj cov paj mas ntxim qab yog tsis, yog wb muag tsis tas mas koj coj los kib wb noj. Ub, cov no ntxim qab no mus txog ces lawv sib txeeb tau twg koj paub. Ub, es yog ib chim kuv muag tau kuv ob lub taub twg no na, es kuv tsheb laib nyiaj cas ces kuv tsis faib koj, tab sis mas koj cov zaub paj no ntau mas koj muab kuv na. Nws tej cov mas kom faib, nws cov mas tsis kam faib li. Tau twg, wb mus no. Wb mus no, kom lawv muag lawv cov, wb thiaj muag tau yom, wb cov zoo nkauj tshaj lawv cov na yom. Koj thiaj wb mas wb ham kam nplais mas wb nyob no kiag ces lawv tuaj kiag lawv pom wb cov zaub ntxim qab ces lawv yuav kiag wb cov, lawv tsis yuav lawv cov. Lawv tuaj nyob qhov chaw a. Koj ces qab mus koj ces ib sim ces lawv tuaj nyob qhov chaw ces wb tsis laib mus khoom li ntag. Es Maiv Nyiaj, ua cas tsis pes muag tom lawv tej tab laj, lawv muag zaub ntau ntau, wb ho muag dab tsi no? Wb zoo nkauj wb nyob twj ywm no ces ib sim ces muaj cov hluas nraug zoo nraug dhau kiag no, dhau kiag no ces lawv pab yuav khoom. Ua yog mas, li ko mas thiaj li ib yom. Tsis thau cov khoom coj los mas. Ub, Maiv Nyiaj, cov koj paub zoo no mas zoo nkauj tiag tiag, ntshe ib pliag wb yuav tau nyiaj os, koj faib kuv na. Ua, txhob kov tas peb dub tag tshab no yuav. Me ntsis na koj saib os, yog tias lawv yuav kiag kuv pob zaub no na, ces kuv theem kiag ib lub nceb rau qhov no. Lawv yuav kiag pob no na, kuv theem kiag ib lub nceb rau qhov no. Lawv yuav kiag pob tom no, kuv theem kiag ib lub nceb rau tom no. Es yus twb tsis muaj nceb, lub twg yuav ob lub taub twg no? Taub twg, koj nim tsis muaj nceb ntag. Es li peb tsis muaj nceb os. Thaum ub koj niam nej twb cog ib co nceb ne. Kuv tsis paub tab sis mas thaum no peb ua qos ces tsis khoom yuav nceb ces nceb twb pwm tas li os Maiv Nyiaj. Ho kuv niam peb cov mas peb ntxuav ntxuav mas nws tuaj zoo os, peb mas nej tag kis sawv peb ntxuav nceb os, mas nceb mas tuaj zoo tiag tiag li ho. Ub, yog li ntawd, cas no ces muab kiag koj ob lub rau kuv theem kiag kuv ob lub taub twg no kom lawv yuav kiag wb thiaj laib phav nyiaj na. Muab ob lub theem los? Muab ob lub, muab ob lub lub dub no theem rau kuv no kom lawv yuav kiag kuv ob lub taub twg no ces wb tau nyiaj mog. Yog, koj cas muaj ntshaw nceb hauv nkauj na? Es kuv twb tsis muaj nceb na. Kuv muab ob lub no koj tiam sis ob lub no dub dub tsav tsav. Ub, kav liam mog, tsuas yog lub nceb mog. Ub, Maiv Nyiaj, tej lub dub tej lub dawb. Yog kav liam ob lub dub dub no ha. Yuav zaub noj. Es leej twg nyob ze no ces tuaj yuav zaub noj, wb tuaj muag zaub. Ub, lawv muag zaub tom sav, mus saib saib. Yuav zaub noj, yuav zaub noj, tau yuav zaub noj. Neb muag ib pob cas? Ib pob 5 phav xwb. Ces kuv yuav ob pob 10 phav. Ub, tsis laib os, rau qhov tias koj yuav ib pob 5 phav no ces kuv twb theem kiag kuv lub nceb na. Kuv tsis yuav. Yuav. Kav liam tsis yuav. Yuav mas, yuav mas, yuav, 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 yuav mas, yuav kiag, yuav kiag, yuav kiag, yuav kiag. Yog koj tsis yuav mas nyob cov zaub na ces koj yuav kiag kuv ob lub taub twg no kuv theem kiag ob lub nceb koj ho. Kuv tsis yuav. Yuav kiag pob no kuv tsis yuav. Theem kiag hnab nceb no koj tseem tsis yuav lawm. Koj tsis thaij lub no os. Thaij kuv ntsia kuv zoo nkauj puas tas, nws twb ntsia kuv, nws ua nws qhov muag qab me xej kuv teeb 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 no rau kuv ho. Ub, cas puas tas kuv twb cev kiag koj, koj tha kiag no ces koj cov zaub twb laib kuv ob lub taub twg no twb tau no. Cov nraug zoo nraug tag yom. Ua twg, ua twg, ua twg koj zov cov khoom no, nws tsis yuav cov zaub na, kuv mam mus ua kuv lub visa khawv koob ntawd na, es kuv kawm 200 xyoo na, kuv ua no kom nws nyiam kiag, kuv ces nws nrog pab yuav cov nceb. Zoo nraug ntawd mas nws niam tau tawv yom, siv koj lub maib khawv koob, koj siv siv los tab sis mas tej zaum yeej yuav tsum leej yom. Koj tawv diam, koj cia li kuv maj no li os. Mus ua kom qos qos os. Nyob pem sav, kuv yog khawv koob tej koj nyiam kuv luaj xwb mas. Lub no loj dhau, cuam mus tsam no taub hau tawg thiab. Tsam kuv tau tus txiv taub hau khi lawm, kuv tsom lub me kom nws nyiam xwb. Lub me lub no ntag os. Koj nyiam kuv kiag no rau koj. Nkauj rau sub. Ub, rov tom me nyiaj ruam, koj ruam luaj na. Nyob tsis nyob los txawb pob zeb rau luag li. Puas yog koj ua khawv koob rau kuv? Kuv niam tau khawv koob koj. Ub, koj tsum koj ntsej muag koj na. 10 zaj khawv koob koj yeej tsis tau kuv li os. Cas tsis tsw dab tsi ne, tsw lwj tsawv. Tsis nco qab os, yus tso paus sav. Muab leej twg hnov yus txaj muag. Ua Maiv Nyiaj, koj ua cas na? Tau twg chim siab dhau os. Ua Maiv Nyiaj, ua cas koj chim siab no? Chim siab mas. Yog li koj mas kuv tseem chim siab rau koj os Maiv Nyiaj. Koj chim dab tsi no? Koj paub na, koj mus kiag ces wb cov zaub, koj cov zaub ces tsis muaj leej twg yuav, ntsws tag li ho kuv lub taub twg ces qia dub tag tsis muaj leej twg yuav, chim siab dhau li os. Kav liam mas. Es Maiv Nyiaj, koj txoj khawv koob ua li cas los puas tau hauj lwm os? Kuv txoj khawv koob ces tsis txhob hais txog li os. Tau twg na, koj puas paub hais tias tej tug tsis tshua zoo nraug na, kuv zaj khawv koob no mas loj loj hov, cov tsis tshua zoo nraug mas kuv kiv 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 mas kuv nrov npawg rau mas nws tig hlo kiag rau ntsej muag luag ntxhi. Nws tuaj yuav, tiam sis yog tus no na, tus no kuv cas tej kiv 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 nrov npawg rau na, nws tseem xa ib lub loj tshaj kuv lub tuaj yuav los raug kuv, yog kuv txhob mais ces ntshai kuv qhov muag dig kiag ib sab li. Mas kuv mas chim siab tiag, zaum no kuv cas kuv zaj khawv koob no ces lawv tsis leej rau tus hluas nraug no li lawm. Hais txog xav quaj. Tab sis mas Klim Ana pab tau na. Klim Ana siv zoo pob zoo hiav, zoo quas hnav, zoo kab laus kab txoom, pab rau koj ntsej muag dawb mos zoo nkauj, ua rau koj ntsej muag kom hais tias tshiab tshiab li thaum nyuam qhuav muaj 15 xyoo na, ib xub xwb pab tau tag nrho txhua txhua yam teeb meem ntawm koj lub ntsej muag lawm, qhib siab los siv tau na, yog cov ntawm no. Ub, tau twg, nug tias cov no pleev li zoo nkauj no lauj. Tsis txhob, cia kom ib vib nas this kiag lawm wb ces coj mus txhom thiab ntxuav wb ob lub tawv es xu siab no tawm mus kom tag, kom wb lub tawv zoo nkauj ntxeg thiab puas tawm tuaj. Lub xab npum no lawv hu li cas na? Es lawv hu tus E, tus L, tus E no xyov hu cas a koj puas paub. No twb yog kuv niag ntse kuv mam qhia wb. Kuv niag ntse kuv mam qhia wb. Lawv hu hais tias nim no es xab npum Ana no na, koj tsis pom a, Ana, Ana. Tsis tau kawm ntawv twb tsis paub Ana no los. Hais tias thaum me tias cov laus tsis kom kawm ntawv tsis kawm. Cov laus twb coj mus kawm ntawv tsis pheej nyiag nyiag tawm, tawm ces kawm. Zoo nkauj yog thiab ruam mas. Lub coj mus ua kom wb zoo nkauj. Ua, Maiv Nyiaj, koj xwb? Hais tsis kuv xwb mas. Koj mus dab tsi los na? Kuv ua si los xwb. Kuv tias koj mus dab tsi los na? Kuv kuj mus ua si los. Kuv tias koj mus dab tsi los na? Kuv mus ua si los na has. Kuv tias koj mus dab tsi los na? Koj xav paub thiab? Ces koj zoo nkauj luaj na. Es koj xav paub txog rau ua dab tsi na? Kuv teeb meem xwb na. Kuv xav paub txog na. Koj xav paub ces koj kuj mus siv Anna Brand xwb mas. Anna Brand yog dab tsi na? Anna Brand yog ib brand tshuaj es tha poj niam lub ntsej muag kom zoo nkauj na. Es txiv neej tha tsis tau los? Txiv neej los yeej tha tau mas. Kuv xav siv na, kuv yuav cas? Koj mus ntaus hauv Facebook hais tias Anna Brand ces koj pom xwb. Ces koj coj kuv mus yuav. Ua, koj kuj mus yuav koj los mas. Koj coj kuv mus na. Tsis kam yus mus yuav yus na. Thov, xav siv. Tsis kam, koj twb tsis thov txim kuv ne. Thov txim mas, thov txim, thov txim yav tag los. Mus.